Oye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Omwancho morireria bw'Ensoko TV uburoso bw'omugusi nago kwane kurandonsi asore asobotko bwabano botko bwa gatano mutinyo gatatu mwaka bw'echilifu ibere merongo ebere na gatano na rimuno kugena kware buna kwaganderero bya aseri tkorigima ase meremo yago ase obokorari ase okwerigeria ase kwarenge ase obwonchirire nabo igo bari mwikire kidakika inkache yaelire nabo igo bari muri ase nchira kogenda nyumba ase obotko bwabano gendera tukubwatia Ensoko TV kuro chise 12 cheke mambi gwikira bondi igana bo igo gendera tukwegokia nemero berio yaitungo kwarega nikicyaragere chinse isato chiabona botko cha Afrika ya mocha asama yasenchera yobwekera n'ubuna basaki baito bayariganirie ase obotko bwa bono igatu bwati wetera senchera y'umutandao bwekerera Facebook nabo igo ase media ya YouTube Ensoko TV nabo igo nicho kwe namba eyogo chigutumeka ase ogotuma ujumbe yago enyinge na monekera tuko chikoswa ase nkwani yaito obotko bwa bono buna nakolira eira sensa eyemo ya bono botko engakieria twarenge amona ni nakolira eira na ase obotko bwa bono nigo turachikoswa ase ensemo ye bunge ya Kitutu Masaba na sensemo ye bunge ya Kitutu Masaba na ralia yago chigwadire ngatubwate nigo tubwate chigwadi isano nemo na ase chigwadi chiga isano nemo ewodi ye mo tuguchikulire na kumurekera soko tukubwa bono ne wodi emanyekaine area gose wodi kurukwa ya Gesima abwastra chikulire ligoro yobokoreri bwabarayi kurwase wodi eyega na boigo amagendero agenderete kuyikiranirwa na suburayi bore bono na busibo bochore bonene bwo mwaka bw'echilifu ibere merongo ebere na gatano na kabere ine na ralia ya agenderete gose na ralia yaiga abarai ao bali bakoligia ekero geke gose bari neganga yokoligia ekero kyo bwa MCA baroberetie guchigwikirani ase ward yaiga na ekero tukoliria mangana seketo chukwanira ekorwa ase ward yaiga yagesima ime ye studio ninde no mogeni na kirebya imwe ribaga engakia guchukwani ase obotko bwa bono mwishimiwa eri okwani omwanchiwa omoligereria ase obotko boiga na boigo na ralia gose bwariganeretie omumenye kurase ward yagesima sobotko bwa bono. Okay, biamono omuralia sokwangari baga asamuri tangoro ku Eric elinde barongo indo ebobieru seitere sanjituka na nongiboleire na nonsometa gocha no na amenya gesima god ase amatuka mangake bono nagokire goika igaika siri tukoria rero elinde tosange torenga na kinga igesimere na ninga yetakere kobagire goika biamono ayuna rotrachi okwanira asubwagare obotuko bwa bono igo gendera kwarigania amabori ago gosekende gyonsi uragania kwemanya asubwagare gwetera se namba ya mawasiliano eyere noti isano na ibere isano na isatu isano na isatu isano ne mo mara gatano omwerio beka isato ekerokeriera chigwikenga kerio wa kesi mino chikonyara libaga ryo gokwana Amona Eric Obiero habange bakorakorokana agake akaya na chigotwera asubwagare na ki igoriye engani yugo serete ryo asubwagare na ki ori nyorete na inde na ki wagenderete kuri tumeka abange bagoteba na nerieta ryo koriera nerinde ndiroro ririago borongerira ase ekebanda yonsi tuchikwa konera asubwagare ine na rali ali nkwariganeretie asobot kuba bono tigango taranyora wetera senchira yoko yachutia collaboration with the national government lakini yatwanyarete rero igabugira toigeria abasai baito iguru y'obugwe bw'amarioga yaiga yogotumeka madawa ya kulevya ebingi biri byose bigusibya ubugima obuya bw'abasai baito. Serikali ya kaunti ya Kisii kubwatirana n'ekiombe kya nakada nigo yachakire kurwa basemi bw'ogwetanga kurasa obutumeki bwa mariogo yogotindia. It's very shameful that what has a job to county talk on your tissue. Yone choko nya osiekeire igachi jojo ito chiborwe obunobo soku igachi jojo ito chiboru gwihawe nabu mane oborai bwe county ya Nyamira kobori wa kwigora chinyomba choba chenigo chia saba menyi. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 134B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credits and authorize you
pursue the interests of your government within Kenya's territory. Omurai bwense William Ruto nigariganiria amaboko y'abambasada baije gocha Kenya ase nyomba enene y'oburai bwense Nairobi. Asomo chakano botko bwabono eritariane Ishmael Mogere serikali ya county ya Kisii yoburai bwo mugavana Paul Simbarati yekubwatirana ekyombe kya Nakada nigo yachakire bene meroberi yokubwatirana nabamenyi be county ya Kisii goro yobuya bwo gwetanga no botumeke bwa Mario yogotindia buna amarwa enyasore kisigara amo nebinde binge aya nigachire magiga yobotindu bwabasaye no bwengi bwa Mario comment kana imiye county ya Kisii abwaseritiko lya lero baira obosemi obugo chiasa bamenyi bense muye bunge ya South Mugirango ime ye wodi agetenga amo ni area ya moticho una omosakyo ito Wycliffe Orenge agotumanya asobwagari Nchira yemo yogotinye chegi yobwengi obonya no gotumeki bwa Mario yogotindia anigimegati basaye ime county ya Kisii bono nige serikali ya county ya Kisii insi oburai bwa mugabana Paul Simbarati ikubwatarana nekyombe yokurwane Mario yogotindia kya Nakada yachakirie sabali yokurubo seme gochia asamanyi be county ya Kisii mechi wade abo asentukuli ya lero oboseme obwairwa asensemo ya bunge ya South Mugirango me ward ya moticho amoneli agatenga. And I work for Nakada as the county coordinator for Kisii and Nyamira counties. So today, our coming here is very important to us, both as Nakada, but also as county government of Kisii, because we have partnered with the county government of Kisii through the Department of Culture, and particularly under the Liquor Control Directorate, so that we sensitize locals. We talk to people about alcohol and drug abuse, which is deeply rooted here. It's a big problem, and it is a growing concern for both government and also for local populace. Bako kuona somo sangarekano yo nigo ababisa kurwa ase county ya Kisii wizara ya Culture, Youth Affairs na Agenda bera lake boikirano igoro yegangenene eyeredete ogochakigwa komorobyo yo. Nkoro ku Caroline Nyachero Menge ngokore county department ya culture abwa sego sponsor program yega ya Nakada. It's in collaboration with the national government lakini etwanyare tarero igabugirango kwegeria abasaye baito igoro yobobe bwa Mario yega yogotumeka madawa ya kulevya amarua chisigara nemdem ebinge biri byonsipi bigo siria ubogimobi yabwa basaye baito ananake nigo mobisa kurwa Nakada atebabuna sayikorwa soro wangurwa gusi nigo barorekanere gwetso yasubutumeki bwa Mario yogotindia ekiane nake kyaretire bwoba ase kyare kyabono nayo kukania nkoreo buno boseme buborwe guchia sebare elinde gokiania omubaro uyo. We have seen young people that are hopeless, that are becoming zombies, that are becoming useless rather, as a result of illicit alcohol and the rampant smoking of bhang and other drugs of abuse. So that is why we have come here to speak to locals here in South Mugirango, and so that we get to sensitize ourselves, remind ourselves that which we need to know, but also very importantly, so that we come up with strategies of how we are going to address the problem of alcohol and drug abuse moving forward. Ningo baya kira serikali ya county ya Kisii bunambiye mwana kigema asogo chake umurobero yo nakobeko kosemere buna omubaro monene bwa basaye nigora chiko konyaka kurwa sobo semyogo iri gotori getsaku. So I want to take this very important platform to really thank the county government of Kisii for agreeing to work with us, to partner with us, so that we address this problem collectively. Igo in a special way tutaita wakero mugambi to Simbarati mbiyamona sana sengenchiro wanchiro muroberi buno yo chichega igase amashinani sub county asota ikonyora abasaya senchira yo bugango lakini rero to facilitate twachirega iga oisa korigereri nanye nechibicha origereri nanye t-shirt origereri the organization abante baigwete biya, and if we continue no muroberi buno yo iga nabato goikera abana bali batagete gosira bali bakonywa marua batari kwenda chiskuru basoira so konywa mariogo asengencho yokwegeri gubuno okoiga bono nigo yatigera sabasae na bali bonsi bawo koro bonchiriri bwa mariogo yogotinde me county ya Kisii obwate bosemi obuna bwetanga kurwa so bonchiriri obwo bunenchira ya yokoba abengencho asesegia mariogo yogotindia. Inkoripoteri ya Soko TV korwa South Mugirango county ya Kisii eretaliane Wycliffe Orenge.
Nyamara Musa Kitwikili Forenge asukwarira na roboti urwo ase obwagare gusuka mutwe gwikase county ya Nyamira location ya North Mugirango ya Karene ya mwichi location kirisano na ibire echichi arenge gusiengima abagirango ba Nyamira North na West Mugirango ama tukamagega nigo babwate location ya rekuru kwa North Mugirango yo nainde nigo yarenge kugamirwa amo no osikugambirwa amo no mugambi oyomo bugambi obo nigo bwachagetwe amo no musongo yosogete kurwase enchira ya Kericho yo ringere kirenga gyokorigia chinchira akomogania ensemo ya North Mugirango Ensoko TV nigo yasangire no yomo bwabaria babeta bagambi chinga kichakare na gutumanya amange buna Vincent Monda ariganiri oroboti uru Omusongo ekeraso abogirango nigo baitabanĩtie na ndubi keonga na komo obugambi obutang'ani bwa bogirango kurwa bunaende bagakoresaniga y'omogusii nari omogambi ndubi achorete gesora kurwa bunyamatuta koba buno omogambi eragatigara ase ensemo y'echinyangi amo n'emeyegenda emenene y'abagusii gesora akagamba na gotigera mumuro mwabo ori korokwa obiero kurwa ase obiero obugambi obu bukagenda ase matage ase engaki enke agatigera Martinos Nyeiro oyo nere oerereti agwata omogambi ori gotara n'eyumbo goseba arasi agwata akaereria Labani Motaruki abagambi aba bonsi nigo bari korae location ya Bogirango eyo yabwate ebigingi biaye korwa Sondu Ikonge Ting'a bakachebirate Labani gakogamba agateba North Mugirango location yabeire nene egente etakire no kubutorwa ebe North na West Mugirango egatigarira Laban North ekagenda ase omogambi omuya Agostino Muturi echi n'echingaki chia 1950s goika 1975 omogambi Muturi agaika agakora emirimo yaye na kwereria James Nyanaro Nyabaro oyo Ensoko TV yamurikeire ase enka yaye ime yabo isanga inkinda ebunge ya North Mugirango Nyanaro konyora taraba omogambi nkaba omwalimu ngakina nkaba P1 teacher headmaster achakere Mbonga ngagenda Nyakenya omisia ngagenda Gekendo ngachora Sere tokakinie secondary ya Gekendo ngagenda Kiabonyoru ngachakarambe secondary school Ororonga bomo Tresara gwetera aliamaya Nyanara are gokora karo mwalimu na aramutunyanete na kumosyokia ase gutwa y'obugambi iga abantu baroche amagendererane kochakera obwalimu aria Embonga nagendete esukuru etabwati bana nganyora birasi mbiyo kende nkeyo ngachaka ekiombe kia baibuli tokagacha enyumba enene ebirasi bitano abananchi bakoreta amagena korwa orosana bagochora esukuru egakina korwa yemo paka isano abagaka benseme eyo abo baitabete ebikoro byaye bakarora mbuya aise kobagambera bagatebana omonto tokobeka obochiu Nyanaro omogaka narenga oreko kupaulo ndieki agateba nakoroteire obegete ensembe wanaye nayo kobo omogambiga omogaka ondo oreko rokwanderera mogaka kurunyangoge eragacha agateba naye ngaye esukuru aringa nyora eripoti yachire nabere omogambi chingaki chiaye neroberetie erigokora egasi y'obugambi boikeranu ase location yaneka nasoire obisi nachoreta abagaka kianda ine kanso ya location nase ebinyoro esa locations abagambe nane nabaruo no barese kanso igabana abantu aba igo barenge council enene na omukero mu assistant chief igabwate council ye sublocation ase tokogenda twanyora amachief onsi no bakongu bonsi botoko twagenda twensi abagima igo abantu abatosigete mono bare koigwe ng'a rero ne sublocation igete togocha igo bare goichora batenga ekero akorora ense ya bono nigakorwa uchumbe yaye kagusegeta abagambi barigio bomanyi abagambi tigaba babang'aini basome ikigogera rende abantu bakora eburungi kisemi number 1 kisemi number 1
omwaka o 1998 na korete emirimo yaye buya korende geteke nainde no kerasenka yaye omwana wa Bius Cheruget no mochibu bwe location yaitibo no timugirango nyanaro nigegenire amang'ana mama omwabo omukungu enchome omong'ina kemunto oyo motebetie ekarakoegwa obochibu buna ancherane egutwa y'obogambi gwetera buna obogambi nerieta rinene nabo igo n'omugano okorikwa korwa boisanga kiabonyoru imeye bunge ya Noti Mugirango ekaunti ya Nyamira nche Vincent Monda. Na ikuru ase county ya Nyamira ase ensemo yenda bakora emirimo bugwate kogoto aseri bwagoria botori ward ya Kitutu Central ensemo yebunge ya Bugitutu South nigo bare no mugoko magigayo gokonyeka ni chinyundo amo ne bintu binde byo gwata ekogota ensemo iyo kuru ase umwana siasa Ibrahim Nyangeso Junior oyo kuriga ekerwo kyobo bunge ase ensemo iyo gukora na Nsoko TV nigo bayerere michando abagwetera ase mirimo iyo na kumugania Nyangeso Junior kubaikange na kugendera kubasira nabo igokoria ira guchye kumusira sobo chero banene buri busi ubumwaka ugocha Petuel Machini na sangamu na barabu na kwarigania roboti irokobwate igati yabakora emirimo bagwate kogoto asiri bago dia botori rigotoka imewodi ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii nigo bona wali no mogoko maiga yoyo kurikero kyobo chumba senseme yo Moske Ibrahim Nyangeso Junior koba chinyundo echobera bakonye kwatamagena yo Wakwana emergo bayiri tukuria rero akirugyo konyora chinyundo icho niko bono bayire buyabura chikonya kabago konyeka aso watia magena emechando abanya kubagwetera sensemiyo Nchenaire neryo mheshimiwa Ibrahim Nyangeso sogotororera amabera n'abantu baminto Bagitutu onyarire gotoa chinyundo tokonyara koroseria besaga ga twadonetiri chinyundo ga abantu baminto babotori tokobasaba Nyasaye tobwatera namo to support omumro Ibrahim Nyangeso obochumba kori kuba Bagitutu abantu baminto tobeka namo obogambe obokorigwa toikaranse. Mwenyezi Mungu amekubali kwa hii mwezi wa Ramadhan mvua inanyesha tukifanya kazi. Mheshimiwa amekuja kuona hii timu Kware, amewapatia reflectors, nyundo na apparatus zote za safety ziko hapa. Sisi kama timu Ibrahim Nyangeso tunawaomba Wagetutu wote mushikane, mumpe huyu kijana kura, mtaona maendeleo hiyo anafanya. Kubotikana nemechando yibanya ko bakwetera chinsemecho ni bono bamuri Ibrahim Nyangeso kubaikange ere kubakonya botoria gwakore biya kunyole byane ebyito ase chinyunde chigwatoire ngagite chinyunde bunerega umondra bagwaterie miaka ng'ebere ase byane imoroje bakanena n'abasubadi babo chiombe igombia mona sana asoko tokonya gwatokonyire anabi mutanga nigoto enyundo kesatwa kachagite kwale challenge ende tobwate ga mwesimiwa uraje gotoinyora noroja amagura abande mbabege tichibuti njitagete tale kechibuti naende gitora gorangeri kero gende nabogoto oborutu tuborito jadwabeka twake kwale bunoroje ngiya iga nabogo tu support asenge njolende nende twana kwanyorera asenge njoli yakongiro oborutu tokobeka twake inere challenge tobwate nkongu ase ekwale yorojere iga asibona subwamo barireira yochkomusira sigenga yae yokomesia ebunge ya Bugitutu South asomwa kogocha igobono turagotembia mono asenge naenderende andekero gende tunakugusabira amaya Nyasaye kara agosenyuire naende kure ye mwaka 2027 na ndo tunyole gwetani alende gekogera bono ondete yona kunyole byane bie kwale muna gwatu nyuire igo mugambi ande ngoira nambia mono mugambi ekagera ya gwatokoreire tikanya sako bwatisi tugutagete intu abanyanega ocho chae bwe komanyano ratare kenyoreke ekagera bamuraba mbagutagete bakorore ande mbire turatware binge byabo tutate kukwana naye go nkukosaba mugambi oche story tutukura kwana turakorora oche ground omukazi gaiga tugosaba omugambi Ibrahim mpya mono sogotoretere bifato korere gasia ande bono ntukwariganeti ochocho tutarire gaiga tukweresa amanga yari tugwetera lakini bono esiboniga mbya mono ese ifa gwatoreteire asante Kuripotiria Nsoko TV kuroiga botori ebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii Pethuel Machini
Kurwase orogongo rwa Busiwika se county ya Nairobi murayibwense Dr. William Samoei Ruto aserit kuria rero ni garigania mauko ya bambasada baiga gocha Kenya se nyumba enene yo murayibwense aiga Nairobi. Bambasada baiga nigo bana na marubabo asoko chake mirimo yabo bene miense ya Kenya batatabwo nigo bali uyo kurwa Rulan Mahamud Samara korwa Jordan na boigo Jacinto Januiro korwa Mozambique boigo Saad Abdullah korwa Asense ya Saudi Arabia. Murayibwense William Ruto rituko ria rero nikabwata amauko yemeremo y'abambasada baye gocha Kenya ekero ky'umuyiga uyokorekana se nyumba y'ubugambi omucho Nairobi. Abambasada ba nigo barwa maukaya iri gocha kabene emeremo yabo imeyense ya Kenya. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Ms. Rulan Samara, Ambassador-designate of the Hashemite Kingdom of Jordan. During my tenure, it will be my primary mission and personal commitment to elevate our bilateral relations to new heights. I intend to focus on expanding trade flows and strengthening cooperation in key sectors, including agriculture, healthcare, information technology, tourism, and direct investment. Abambasada baiga ngamona Rulan Mohamud Samara kurwa sense ya Jordan, Jacinto Januario Maguni kurwa sense ya Mozambique na Saad Abdullah kurwa Saudi Arabia. Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Mr. Saad Abdullah Al Nufay, Ambassador-designate of the Kingdom of Saudi Arabia. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 134B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence. Excellency, the President of the Republic of Kenya, I have the honor to present to you Mr. Jacinto Maguni, High Commissioner Designate of the Republic of Mozambique. I, William Samoei Ruto, President of the Republic of Kenya, by dint of Article 134B of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence. Ambassador Hongera, congratulations on your appointment. Thank you. Welcome to Kenya. Moyegoyo noyo kubarigania bene abambasada baiga nekeorokererio kyogucha kemirimo yabo bene imeyense ya Kenya asogucha kwenekia batingirio kubwatana no gukonyana kwabo na inse ya Kenya n'ichinse cyabo. Murai Ruto nigabariganiria ababonsi na kurieira gocha kubara na kubasira ekero bagendete okore emirimo yabo ase obusera bw'ichinse chiga cyonse. Kuripoteri ya ETV ya Nsoko irita Nidi na Mura. Asense moyende mukonyi bumurayibwense Professor Kithure Kindiki ritikulia rero nigerie taro yaye yokurata magendero egati yabo bwagachi bwechipara na bwigo kubeke stima sense moya Kianjai ense moye bunge ya Tigania County ya Meru asenkwane yaye nigaerere buna tiga abarayi bayegerere no bokoreri bwabo kwenekia magendero ase abananchi ribaga lya siasa nyingi na mangana atari no mochoko. Na mimi nimeletwa hapa na kazi. Na mimi najua ile kitu inatetea kiongozi, sio moshene, sio kierehere, sio propaganda. Kiongozi wowote kutoka MCA mpaka rais anatetewa na ile kazi anafanya. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ukifanya kazi unaendelea. Ukizembea kazini unakanyanga kubwa kubwa. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo mimi wakati wa kura ukifika, mimi nikifika hapa Kianjai, mkiniuliza maswali ya vile nimetumia ile cheo niko nayo kusaidia watu ya Tigania West, mimi nitajibu ile miradi nimesaidia
kuvuruta. Tukisaidiana na viongozi wenu, mimi nitajitetea miradi ya barabara, miradi ya stima, miradi ya maji, miradi ya masoko, mimi nitajitetea. Na wale wengine wenzetu pia waseme yao ile walifanya siku ile walikuwa na kirauni. Niseme nisiseme? Munataka siasa ama mnataka maendeleo? Munataka siasa ama mnataka kelele? Munataka siasa ama munataka maendeleo yenu? Munataka mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Ni mambo ya viongozi ama mambo ya wananchi? Mimi nawaambia wenzetu ambao ni viongozi, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, viongozi wa kesho, ujue ya kwamba kila kiongozi atakula jasho yake. Huwezi kula moshene, huwezi kula kimbelembele, huwezi kula kiherehere, huwezi kula uchochezi wa kuchochea wananchi. Badala ya kusikia manunguniko ya wananchi, uende ukawatafutie. Kazi yako ni kuchochea asubuhi, mchana, jioni. Hauwezi kufanikiwa kama kiongozi katika safari yako ya uongozi kama kazi yako ni uchochezi, kimbelembele, propaganda na vita katika wananchi. Niseme nisiseme?